voti yonse pasenta imeneyi. Achichola apeza voti imodzi pasenta imeneyi. Adalitsoka Bambe apeza mavoti 15 pa senta imeneyi. Tupele Musa UTF apeza mavoti awiri okha. Apita wa Mutharika apeza mavoti 51. Aphunziro Vula pasenta imeneyi sana apezepo voti liyonse. Frank Mwene Fumbo nditu achokerapo Jabe pasenta imeneyi. Akondo Nankhomwa nditu amene wanso sana tikupeza voti liyonse. South Jordan apeza voti imodzi. Smart Swira sana tikupeza so voti pasenta imeneyi. Amiri wa Tobias amene wanso sana tikupeza voti. Na also Amaiko Husi oja zake alibe mlandu sana tikupeza po voti. Kumali ya afungu pasenta ya Namadonje awini Chinkwaya independent apeza mavoti 9. Amari Chipala amene wandiwa imapa ukanditu zibole kuti amene tu dela imene ila chikawo chakumawa chikawo chapakati chakumawa amene akoneka nditu kuti akutsogola nditu masenta ambiri amenewa zotsatira ziwiri zosasimikizika akupeza nditu mavoti ochulukirapo pasenta imeneyi. Amaiki Chipala apeza mavoti okwana apeza mavoti okwana 795. Angotuluka amenewa nda MCP apeza mavoti okwana 257. Achikondi Mandiza independent apeza mavoti 34. Helix Ntwaro amenewa ndiwoima pauka apeza mavoti 4. Pamene pa Mavis Piri independent apeza mavoti 14. Alessa Sande amenewa ndiwoima pauka apeza mavoti 185. Percentage MC sotsatira zamene akupikisana pa mpando waphungu zili motere. Awini Chinkwaya independent kumene kuti tu anakokera apeza mavoti okwana 404. Amaiki Chipala amene ndineneraja kuti nditu masenta ambiri akupeza mavoti ochuluka amenewa apeza mavoti okwana 506. Amati Luka amene akuyimira chipati cha MCP apeza mavoti 182. Achikondi Mandiza oima pauka apeza mavoti 26. Helix Ntwaro oima pauka apeza mavoti 14. Mavis Piri amene waso ndi oima pauka apeza mavoti 3. Alessa Sande apeza mavoti 10. Pasenta ya Kongwe amene akupikisana pa mpando waphunguwa apeza mavoti motere. Awini Chinkwaya amene wanda independent apeza mavoti 3. Amaiki Chipala amenewa ndiwoima pauka apeza mavoti 281. Amati Luka MCP apeza mavoti 82. Achikondi Mandiza oima pauka apeza mavoti 135. Helix Ntwaro amenewa nditu apeza mavoti awiri. Mavis Piri independent amene waso apeza voti imodzi ndipo Alessa Sande apeza mavoti 64. Ndipo center ya Windu awini Chinkwaya apeza mavoti 7. Amaiki Chipala apeza mavoti 455. Pamene Amati Luka amene akuyimira chipati MCP apeza mavoti 454. Pamene pa Chikondi Mandiza apeza mavoti 19. Helix Ntwaro apeza mavoti 7. Mavis Piri independent apeza mavoti okwana. Pamene Alessa Sande apeza mavoti okwana 137. Pasenta ya Mdunje alipakubisana pa mpando waphungu apeza mavoti motere. Awini Chinkwaya apeza mavoti 11. Amaiki Chipala independent mujandiranenera nditukula amenewa akunka ndituna amenyawa na apeza mavoti ochulukirapo kumeneku apeza mavoti 745. Pamenepo Amati Luka amene akuyimira chipani cha MCP apeza mavoti 143. Pamene Achikondi Mandiza oima pauka apeza mavoti 28. Helix Ntwaro independent apeza voti imodzi. Mavis Piri independent apeza mavoti 8. Ndipo Alessa Sande independent
apeza mavoti 238 pakatali pano ni mitembo mwepa koma nimene zikuonetsera ma constituency awiri amene ndi Dowa Central ndi Dowa Central East kumene kuti oyima paokha akuita kuti akukoka nditu mavoti ochulukirapo ndipo pesa zotsatira zikanabwera koma mmene zikuonekera kuti oyima paokha ndi amene nditu zawo zikuoneka kuti zikunka zipita poyera mu zotsatira zosatsimikizikazi pakatali pano ndiyambendemira pamenepa ndikusiseni baloli m'manja mwanu iyayi mphatso tathokoza ndithu poti uza ndithu zotsatira zosatsimikizika zimenezo zili mukhale ndi tsiku labwino. Okay, tiyankhula naso ndithu tiyankhulana zikomo. naye Betha Banda kuchokera ku Ntcheu Southwest Constituency wakonzeka amene akuoneka kuti ndi zotsatira za phungu zokhazokha zimene atolera pakatali pano mwina amene timayankhula ndi mphatso mbangombemo anatoleranso za mtsogoleri wa dziko timve koma kwambiri akuoneka kuti ndi zotsatira za phungu zosatsimikizika. Tiyankhule naye posachedwa apo Betha timve kuti mafigalawo akuti bwanji kwenikweni akuchita bwino ndani ndipo amene akutsatira akubwera mbuyo ndani timve posachedwa apo ndi Betha Banda amene ndithu ali ku Ntcheu. Betha amene sanayankhebe kuitana yayi amene apezeka ndithu 5 kuitana ndipo watitsimikiza kuti wakonzeka kuti pasa update nde tingodikira tione komano nda amene Betha takulandiranso ku Malawi Decide 2025 nde tabwino tabwino awirengesa nkole balivano ndingiri zokalira za kama parliament ali batunguka zimene awirengesa zikatu ne bakata kalwashu pamene ba Kenya South apeza mavoti 80 eva ni chimulie ngiro apeza mavoti 26 aka ngibambe oti mavoka 96 chote maningamo uri mavoka 191 madali sonjo mole ameno apeza 28 ndipo siri mamba MCP apeza 36 kaga school jenyaza wa TVP apeza mavoti 60 eva ni chimulie ngiro apeza mavoti 20 aka nilipande apeza mavoti 9 ameno independent chote maningamo independent 260 madali sonjo mole ameno apeza mavoti 5 go siri mamba MCP apeza mavoti 3 Domore school jenyaza wa TVP apeza mavoti 30 eka mjimuile nji UTM apeza mavoti 22 hapa libande ameno apeza mavoti 9 ameno anda independent Doses malingamo independent apeza mavoti 116 ndipo madali sonjo mole mavoti 26 siri mabara apeza mavoti ameno MCP apeza mavoti 3 malinga na ndi zomwe angawerengetsebera masiku akatamiwa zikundi saudi akitosese malingamo yosatsimikizika yapita kuoneka kuti mapaukhanda amene akutsogola chabwino nde mwina zinazo zikuchedwa pati chabwino zinazo ndizoti zikufika kufika kumene kana ziwerengetsere mabwino kwenezi koma kazitengetsera bwinobwino ndizoti apeteperekaso update kuti zikukhala motani koma zikafika pa center imeneyi ndimamene kakufika kamasenta onse a Ntcheu Northwest. Chabwino Betha ife tutathokoza chifukwa cha update imeneyo eti amene ndi Betha Banda ku Ntcheu akuti Ntcheu Southwest Constituency kuti patsa zotsatira za phungu oyima paokha amene wa Joseph Malingamoyo ndi amene akuonekera kutsogola zotsatira zosatsimikizika amene akukhangana ndi press briefing pamene kupano pa 11 chidwi chimene ena afe tili nacho komanso amalawi ambiri imene chokhudza network imene ikuvutavutayi kuti kodi zikukhala bwanji choyamba chachiwiri akuchita chotani kuti ayikonze imeneyi kuti malizatsiwa azitha kupangidwa enter bwinobwino mu system ndiye palibe kupano zonse zikapya titowere kumeneko ku Bingu International Convention Center kuti mali ku mental center kumene National Center kumene ili kumene akhale ndithu akufotokoza zina zimene zachitika zokhudza chisankho chimenechi komanso mene wanenera ndithu Elvis kuti I think tionenso ndithu anthu ankhani ambiri mwinafunso lilunjika kukhani ya network chifukwa kuoneka kuti
mchingerezi mwina season zote tinazichita anticipate sisi tinaganizire kuti zingakhale choncho tikufika nthawi ino pano tikuthamangira ndithu quarter past 10 koma ambiribe akufotokoza kuti vuto la network ikuchitisa ndithu kuti zinthu ziziyenda pang'ono pakutambaleya akunenaso zomwezo ndithu kuti zotsatira zabwera komano kuti zilowe mu network zikuvuta kuchiradzulu nkhani linali yomweyo McDonald Tom atuza sonkhani yokhayo kangati Beneditu apa Rumphi afuna ndithu kuti ameneyo timuyankhule namba taipeza kale office imene tikuthandize ndithu ndiye tiyeni ndithu titero ndiye ndikupe kuti pa 11 koloko pa nkhani yayikulu tu ndithu ikhala imeneyo komanso mwina afusepo kuti kodi pang'ono mukuona kuti zatsala pang'ono kupsa motani fazi malizatio ndayamba kubwera mukuona ngati muyambe kuchita motere liti ndithu so zoneka kuti nkhani zikulu ndithu zikhala zimenezizi ndithu koma zikuoneka kuti ayi Bernard ujatu nda ameneyo Bernard muhone yes Rumphi ndithu chabwino tipaseni update panoti zinthu kodi zili pati panopo ndifuna ndipereke update yokhuzana ndi network paja musaiwale kuti panopo akafika pa constituency tale center akumagwisa machine aja akumati ma elections management device onkesera zosadza zonke zakhazi kutoka madera omwe anthu amaponya voti zija nde kuno kupumba chomwe chachichira chosina kuti kwakhala vuto kwambiri lovula network then naona kuti mina maola awiri wapitawo naona kuti imati kuthawa kubwera koma mmene tazisedwera ndi azathuona za IT kubunge imene lameka na uza maoperators kuti ayi apopo chomika pange mwese kutuluka panja musake network moti mamashini ena anatuluka panja kutuluka mchipinda chomwe akugwira ntchitoyi mpano kaima pasi pa mtengo mamwe ena anagwira moti ntchito tunena panopo ogwira ntchito kumeki mapasi pa mtengo magwisa ntchito imene komwe network yatetekera chabwino soiza kuti solution yapezeka komano solution ili pasi pa mtengo kaga zosekesa ngani nkumati pasi pa mtengo muchitetezo chilipo ndipo ndilenese pano zitachitika zimenezi communication itapera kuti atuke mchina chimenechi amene ali constituency returning officer pamalo pano ananena kuti ande mmene zililimu ndi uchipempha anzathu achitetezo komanso iniwo ma monitors ndi ma observers kuti tisakhalepo okhawa kumeki yayi kuti muzikaona chomwe chikuchitika ndeyo sewu anthu magosewa anatuluka ndithu kumayang'anira ndithu kuoneka zikugwira ntchito koma pakali pano ndikuwaona kuti akusuntha pa mtengo paja mina afuna akaisireso mkati panauza mukakhala pang'ono muwese kulaso mkati ndezi kutheka ndithu ndiye Bernard mwina ukwatsatira mkatimo muchoka pasi pa mtengo kupita mkatimo uli ndi marizati ena ake amene ungapatsira Malawi chomwe chachitika pakali pano ndine kuti marizati ambiri pa stream pa polling station abumba ambiri overa mina khakutsatira koma chomwe chachitika panso pano abwera onse koma nokuti utenge ma constituency returning officer nauti yayi ndikupasani zizikangoita maliza chili chose kupanga zili official poni unofficial komano kwa ife kuti tikatathana nazo ndipo tipendeti kudikira kuti aukesere pang'ono ndikanaka tipasiwe ndiye kuti akaonkhezera fast mutiimbire kuti Amalawi adziwe zimenezo kwambiri apapa manena kuti kamba kavuto la network ndomwe khanza kuyesa kuchepa koma kwesa panopata amalibisa makonseseka chabwino Bernard tathokoza Bernard muhone ku Rumphi kumeneko ndikupea kuti simpezekaso kuti mukungoenda pasi pa mitengo eti kusaka network komano nkhani yaikulu ndiyoti bola zitheke security aliyese ndithu akwena kuti akuona ndithu zonse bwinobwino moti anthu ena samakumbukira kuti nthawi inake network ikuvuta anthu ankaima pasi ena ukwa mitengo ndizomwe tikuona pasi hayi tathokoza ndithu zabwino zonse kumeneko zikongwambira
iyayi nkhani ndiyoti solution yake ngakhale ili yukuseketsa eti komabe zikuoneka kuti kumeneko atapasa solution kuti mina atayesa kuyesa njira iyi zioneka ndithu kuti zatheka mota achoka ano pasi pa mtengo paja abwere ano kati anauza kuti tiziti mwina network ifunika kuti zisakidwa I think ingena kuso atengerepo phunziro kuti ngati ikuvuta iyayi kukhala a bit innovative pang'ono leti machitira ndi foni kuti paso kaima pena pache bola ni provided kuti pakhale security komanso kuti zinthu zikhale kuti zili secure in terms of kagwidwe kantchitoko ndiye makhala nkhani yayikulu imeneyo komanso paja kuti achita kwauza ndameki kuti service provider amachita suggest kuti mwina anthuwo atayesa ngati kutuka mu rumumo apite so ndikukhulupirira kuti so madera ena kumene mwina network yukufika ndithu potero ndekuti mwina ayesa kwapasa solution imene kuti mwina atayesa ni kupanga zakuti kuti mwina network ija ibwere ndithu yetu ndiye apa ndikukhulupirira kuti mwina tithangopumira pang'ono eti pumire pang'ono tikabwera tikuona apa achina imamu ali ndithu kudedzako akuponya ndithu zina ndi zina ndiye titangoyesa mwina kuafusa ngati ali ukonzeka ndithu kuti mpikisano waukulu ndikuti uli ndi Asimikiza amene amatsogolera GPP komanso Lazarus Chakwera amene amatsogolera MCP. Ndikufuna utsire manambala awo. Okay, Asimikiza Mutalika ali ndi 6,231 omwe Lazarus Chakwera ali ndi 3,949. Alright, Roslyn ziko mkwambiri pati watsira ma numbers amenewo kupatulapo ma numbers watipatsira paliso zina zovuta zili zonse pa sector imeneyi zimene waonapo ngati pakana lima zovuta kwambiri ayi ngakhale results amba kubwera kwambiri mamauno poti usiku sana bwere komano zovuta palibe chabwino mwabwerezanso kwa omvera athu mwina ndi masenta angati amene akuoneka kuti atsala pamene tili mkati mwakuwerengera pakana lima dai pano masenta amene atsala ndi ochepa kwambiri poti ntchito yagwirika kwambiri kuyambira mamawa ma 6 kudangoja koma papa amene atsala ndi ochepa kwambiri kuti itane nazo. Alright, Roslyn ndiwo banda kodi ndiwo zimene zindi ndiwo zanji telele yo telele chabwino denje tilipeze tathokoza kwambiri Roslyn ndiwo banda utiziyembekezera kuti iweyo ukhale ndithu ukupitiriza ndithu kutsata bwino lomwe kuti kodi zikuyenda bwanji komanso kuti tiyende motani kutoka pano zabwino zonse Roslyn banda siko mukwambiri amene ndi Roslyn ndiwo banda kuti denje ine ndiyembekezera tu ndiona ngati nyamba malingana ndi makonda our producers will tell us where to go next, but I'm sure kuti tingona mkatimo because here ndimamva ngati mawasa ngwani mafulirwa kuti nthawi ina iliyonse tikhale tikupita ku press briefing ya Malawi Electoral Commission MEC komanso mphindi zochepa zikudzazi tikhalenso tikulowera ku press briefing ya MCP ngakhale kuti we are going to get a confirmation. That's right. Yes, because I think takhala tikugwedera makamaka pa nthawi yeniyeni imene ikhale yoyikika kuti press briefing imene ichitike nthawi zanji tiye tikhale mwina ndi direction like Alex said ma producers athu atidziwitsa kuti tilowere kuti posachedwa apa tibwerenso tikudziwitseni. Thank you very much. Stay tuned.